Ya Xwedê. Ev mesela Mîrmah el sala 1950 ez gotine yekî Ûsif Hemdan Simoqî bû ji barê bû. Malî hate mala Xidirê Ne'moy. Em cihêr bûn. Em lê vetheyat gal gal ji me re digot. Ev mesela ji me re ewî wa gotî Ûsif Hemdan. Li wextekî Samira Êzidî bûn. Maleka el Samira bû ez got nê ket Xuda. Ket Xuda çawa wekî bêjin dewletî zengîn bi taba xwe, bi taba felehiyê, bi taba helalî Xwedê îkram li gel kiribû Xwedê dabûyê. Ez got nê ket Xuda, keda wî Xwedê dabûyê. Ev taba wî. Subhanallah ew û maliya xwe emrê wan heftî heştî sal temam bû Xwedê Teala çû piçûk nedanê. Dilê wan ev gelekî sax bû Eyala wî gotê filan got bêje. Got belkî bara min dinyayê nîne. Maliyekê bi xwe bîne belkî Xwedê taliyeke dinyayê bo vê dewletê çêbit. Je got bar ke ez jî tevayî te. Xwedê dikarit Xwedê şikî Xwedê cebirînit. Bar ke ez jî tevayî te. Tamam dinya de nîne. Hincî dilê eyalê wî pê ve bû. Got tu vê nakey got na. Gotê mala va. Rabe ticariyekê kar ke. Li wan zemana li wan wexta ez gotin qay Misir ya serê dinyayê ye. Sin'et nebû. Heta Misrê herre qay saleke dî tu zivirî tebdîl hewa ba da xweş bîr ke. Wala gavê ev dilê min e. Ewî rabû ticariye kar kir û amil girtin û ticarî bar kir ji malê dinyayê û berê xwe da Bexdayê. Heke bi rojekê heke bi duwa ji Samira geştine Bexdayê esreke êvarê ya roj saetek maya Kaniyeke li xerbî Bexdayê bû. Ev cewda, ev cerka, ev teneka ez hatine avê. Ket Xuda rûnişte aliyê şerqî gote amilê xwe mala va Bexdayê û avaye. Em dê ticariya xwe li îre li hêre danî, îşeve dê li hêre bîn. Ava û avaye û Bexdaya. Heta sibay Allahu Kerîm. Ket Xuda rûnişte aliyê şerqî wekî da gaveka ji bin ticariya xwe da. Berê xwe da kahniyê. Berê xwe da kahniyê Carekê kanî vala bû, ciwankeka cihêl cerek ku li ser milî hate kaniyê. Wextê hate kaniyê Subhanallah el ber çavê ket Xuday kesk û sorek wekî van kesk û sorê Tavê heyva Adarê Nîsanê ji hewa kevne ser kaniyê ew ciwanke wekî kefte nav wê kesk û sorê de û winda bû. Li ber çavê wî. Ewî li viyalê xwe rên viyalê xwe ne neçû tav û ewr nînin. Berê xwe da kaniyê lêrinî ew ê ciwankê cerkê xwe avê hilgirta bite ser milê xwe û berê xwe da me. Ket Xuda gudariya xwe kê we bawer ke heke tiştekî ez fehm dikim keremeke Xwedê geşte vê hermetê. Gote ticariyê gote amilê xwe ez dê niho êm. Guhê welî we bid. Da pê vê ciwankê hewalî deh gaveka. Dapê dê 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 zanî çokî derî. Xwe mijûl kir. Ah nîv saetek roj wa mayî. Ket xuda î kalimêrekî rîspî, î pêk û pekhatî, î paqijî bi jûn ço derê hewşê şîf wa danay Ayê malê bi amê li ser şîvê malxwê malê wê li gel aîley şîf war nav da. Wextê malxwê malê çavê bi ket xwedayê keft derbasî hewşê bû pêş ber rabû pêş ber çû. Xêr hatî xêr hatî ser çava hatî silav lê kirin. Bi destî girt milê xwe rûnat Got camêrê tu bi xêr hatî. Camêra gote Xwedê di al parî hazir kiriye. Parî kî bixwe eva ne şîva te ye. Got Xwedê qebûl ket ez naxwim. Ez tu hatime xilmeteke sihal e sihal. Min dêt ez wê xilmetê bibînim pisyarekê jê bikim û Xwedê ava kir. Çî xilmeta? Got ciwankek hate ser kaniyê û hate vê malê. Barka min zêd ez wê bibînim pirsyarekê jê bikim. Kî çûbû avê, kî neçûbû got wele bûka me ya kiçî çûbû avê. Ka bakenê. Bakirinê. Hat, got çiye mamo? Got bi camêrê pirsyara te dikim. Ket Xwedayê berê Xwedayê got babo tu bûy hatê kaniyê cerkê avê ser milê te got erê mamo. Ekî tu bûy got are wela. Ket Xwedayê berê Xweda mal xwe malê gotê ciwamêro got ha. Got barka haka ez û ev bûka te ye got a. Haka em nebîne xwişk û birê têkêt axretê ez zadê te naxwim. Ê got ciwamêro ne em te nasî ne tu me nasiya got rast e. Welis ket xwedayekî samir rame tu cariyek min a hilgirtî wesê tevdîl hewa bûyîn. Bes min bûka te ser kaniye wa nasî. Heke ez û ew nebîne xwişk û birêt axretê bawirke ez zadê te naxwim. Mal xwe malê got te bûka xwe Pa vêje çawa kîjan got wela dilê we ez tiştekî nizanim. Te çawa dê çawa bîne xwişk û birê têk got em dê rabîn destê xwe destê êk û du kin û em dê bêjîn destê yar û birêt axretê şehdê me extiyarê şertî kirim mifxî sir ser pira silavê. We qebûl e me qebûl e. Te qebûl e min qebûl e. Bravo. Ket Xwedayê û wê ciwankê destê xwe tê kir. Xwişk û biratiya axretê şadê me extiyarî bi şertî kir mifxî sir ser pira silavê. Destê xwe lê ber. Ket Xwedayê gotê ciwamêro ez dê çim amilê xwe wesiyet û terbî tembî kim ez dê îşeva êm Mêvanê te me. Got tu ser çava bê. Gelek xêr hat. Ket Xuda hat got tu amila xwarina xwe ve xwarina xwe şîva xwe çêkin xwişkek min wa hey ez ê mala xwişka xwe heta sibay Allah kerî. Got bila. Ket Xuda hat el mala xwişka xwe bû bû wextê şevbêriya wextê galgalê Ket Xwedayê gote malxwê malê eve Pîr Ebo got. Pîr Eboyê Pîr Hemzo Pîrê Hacalya. Ê pîra mêr bû. Wextê eve min got û sivê Hemdan eva gotî. Got pa tu zanî ew mala kî bû ya Bexdayê? Min got na bar kes nizanim. Got bar ke mala Abid Şems bû. Min got pa tu yê dibêjî pîr hebû. Min got bawer ke ew mala Abid Şemiz bû. Eh. Ya bira bû pirs û sewal ket Xwedayê got te malxwê malê gelo Misre dûr e tebare bi çend roja bi heyvekê bi duwa bi tir kêmtir dêgehîne Misrê. Bav xwe malê gotê ciwamêro heke tu xoş biçî dû heyva dêgehiyê û heke tu bi dilê xwe biçî çê bi sê heyva bigehî. Ewî bi dilê xwe girt. Ewî ew roje kire nîşan filan rojê ev roje bila nîşan bit. Sibekê têşt xwar hat gote bazirganiya xwe bar kin. Qonaxê kiçik dane ber xwe. Dê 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 sê heyv temam bûn geştine Misrê. Wextê geştine Misrê gote yekî ka xanekê nîşa me bike. Xanek nîşê kirin. Baka xançî, xançî got. Got were bavo sê heyva xana xwe bo me xalî ke. Ka heqê te çend e ez ê hazir deme te. Got camêro roj bi zêr rekiya. Sê heyva 90 zêr. Xwe bila ava bo te 90 zêr. 90 zêr dayê xan vala kir. Sê heyva mijûliya xwe kir. Tişt kirîn û firotin. Kirîn û firotin bes sê heyv temam bin. Wextê sê heyv temam bûn Ewî rabû hekbek ji qumaşî û ji zîv û zêrê ji kalê enwana bo xwişka xwe kirî û di hekba xwe kir. Ev rê kevtin dewsa qonaxê xwe re got îro sê heyvan gehiştine serkaniya Bexdayê danan. Gote yekî ka vê hekbê hilgire bo xwişka min e diyariyeke. Elger çone mala xwişka wî silav li hazira kir silav lê kir û keyfa wan rehma Xwedê hat û pêk şay bûn xoş bûn. Xwişkê ve hediyek em bo te îna ku tu bi xêr hatî ser serê birayê xwe hatî. Rûniştin bi wextê galgalê û wextê şîvê û xwarin û vexwarinê û bi wextê şevbêriya nivistin. Wextê nivistin xeyra sibê berî xeyra sibê Xwedê kurkek da xwişkan. Xwedê kurkek da xwişkê bêje nihoşik wextê mêvan mêvanê Xwedê berê xwe dite malekê Heke wê malê mizgîniyek, xêrek, tiştek bo re hatî xoş, gelek keyfa xudanê malê bi mêvanî tê. Mizgînî daye got, Camêro mizgîniya min te Xwedê kurkek da xwişka te. Wey bo mizgîniya xêrê, ser xêrê, mizgîniya xêrê, ser xêrê. Rabûn, sibekê rabûn, dest çav şuştin, rûniştin. Gote malxwê malê da biçîne pîroziyê kerem kin. Hatine derê malê derê odê. Xwişkê zêde te pîrozî bin, Xwedê emrekî dêrî de tê, Xwedê miraza te bê bike ser serê birayê xwe hatî vegeriyan. Vegeriyan têşt li ber dane. Got herin bêjne xwişka min ez têşta wê naxwim heke wê vê çorkê nedete min. Ço gotina xwişka wê birê te wê hal û mesel wê bêjte heke ez têşta wê naxwim heke wê pê çorkê nedete min. Em ê vê piçûkî. Çeka kinçkalê werda û tilîkeke şekirê devî kir û Xwişkayê ev desta ev ser destê xwe dane îna got kerem ke birayê min ev xêra Xwedê ev e bila bo te be. Em ê ciwan li cihê bî. Ket Xwedayê hilgirt rojekê dua gaştine mal. Eyalê wî pîrejina. Eve çiya ku mala va Xwedê ji dikîn Xwedê cebirîn. Xwedê dikete mû nabizdînit. El gel sibey rojhilat li ser destê xwe danê. Pêş berî nûra şêşim bisekine rizqê wî bixwaze. Şêşim sî muqteder e rizqê wî bide. Sibey kes ser destê xwe dana pêş nûra şêşim ve çew sekinî. Şêşim so rizq nesîbî 8000 xulya xwe heftê di milata day êvî tefa ji tu bidey. Ya gelî camêra bawerke tiştê bo me hatiye gotin. Ew ê pîrejinê berê tê wisa lê hatin ke rêya berê wê cilkê tê de nema. Wekî êkî qudretî wekî mesela dêjin Memê Ala roja wî. Bûwe bi heyvê, heyva wî bûwe bi sala, subhanallah hukmê salekê ser linga geriya. Xwedê Teala du sal temam Xwedê Teala ez Siûda wî kurkek da ket Xweday û pîrejin. Kurik sê çar salî bû. Werhasil el Siûda wî heft sal temam bûn Xwedê sê kurik dane ket Xweday û pîrejin. Kurik wê çite virê hewşê kabanê nav piçûka maleke cînarî mala malxwê malê wa heyî. Biyeke jinebiyeke kurkek wê heyî malxwê malê ket xuda gelek pê nexweş e. Kurê min hevaliya kurkê vê pîrejinê nekey. Bi xwe here kabanê ev e bo te kab nav piçûka bil. Rojekê wê çi te nav piçûka bi xwe kabaniyê dikin kî mîre kî mîre kab hil tavêtin çî kabê çikit hat û ev e mîre. Kabit kirine rêst û kabit havêtinê. Mîre. Her roj sibekê ne rojekê ne duwa û ne sêya vêca berî hingil afû min ji bîr kir. Gota eyalê xwe got em çî navî lê bikin. Û cebawir ke pa em mehî bûn taliya me Xwedê Xudan rehme. Em dê navê keyne mehkû. Navê wî kirine mehkû. Mehko mehko piçûka bi kabanê kabê wî çi kitab gotê mehko mîre mehko mîre. Vê rojekê kurkê êwê jinebiyê xulk bi kabê mehkoy da û berê xwe da mal. Mehko geştê li derê hewşê bi zor û heft bela kabê xwe ji destê îna derê. Kurik girî deykayî pê ve hat. Çiya got mehkoy li min da Kabê mişmista. Ewê çavê xwe girtin û devê xwe vekir. Mehko te bo bela serê me îna çol û beyare havêtî kes nizanit kurê kêş kê derê ye çî kes e te bo bela piçûkêd me îna. Û devê xwe vekir û çavêd xwe girtin. Ket xuda pêş ve pîrê bo xatira xwedê piçûkê bo xatira xwedê û devê xwe vekir û çavêd xwe girt. Mehkoy gudariyê kir beşerê Xwedê Teala xelat kirî meselekê dibêjin berxê beranî li ber makê kifşe. Mehko dahat. Ev mehkoy got were ku em da biçîne mal. Birine mal ev e bo te xwarin, ev e vexwarin, ev e filafêka got dilê min aştî. Nebû rojek û du sê xwe mihko ji xwarinê betal bû. Her wê gudariya xwe kir neço nav piçûka. Ket Xwedayê gota maliya xwe em çil mihkoy bikin têkevit. Got carekê tiştekî bêje wekî zanîna xwe. Êvarî gotê mihko goha ba. Got kurê min dê tiştekî bo te bêjim rastiya Xwedê dê bo te bêjim. Tu dê ji bavê xwe bawer key got bila. Got bawer ke tu kurê xwişka min î li Bexdayê. Wela em bê talî bûn. Min tu daxwaz kirî ji xwişka xwe. Şeva ez mêvan Xwedê Teala wê şevê tu day. Wela xwişka te xwişka min ev tu kiriye diyarî daye min. Bes li Siûda Xwedê ya te Xwedê sê kurik ji dane me. Heke te dêt her dîsa tu kurê mezin ê çarê birayekê her sê birayt xwe û heke te dêt bê te gehîn me mala dayk û bavê te. Wela min bigehîne mala dayk û bavê min. Ser çawa sibay. Sibay kê karê xwe kar û barê xwe kir û ya Allah ya Xwedê el pişt xwe swar kir û berê xwe dane Bexdayê dê bêjin esra hêvarî geşte Bexdayê rexa Bexdayê me koy got ez dê peya bim ba got dilê te kurê peya bû kefte pêşa bavê xwe Subhanallah Wekî delîlek wê li gel ho zivirî rast berê xwe da mala bavê xwe derî vekiriya. Saetek roj ramayî. Deyka wî cerûv wê destî de hewşê hat malê. El peyabûnê û kurik ço derî de deyka wî serê xwe rakir kurkekî î dibêjî ji quba felekê wê hatî. Î bi sir û nezer xûna deykê kelî deykê xwe tê werkir. Wextê deykê xwe tê werkir ket xuda peya bû derê hewşê. Roja te bi xêr xwişke wey ser serê birê xwe hatî, ser çavê birê xwe hatî. Merîfet, qedr û qîmet, derbas bûn û wextê şîvê şîv xwarin bû wextê şevbêriyê bû wextê galgalê. Gotê xwişkê got, got te kire hedî diyarî te da min bi dilekî sax. Û ser xatira vî dilê sax Xwedê Teala ji siûda wî sê kurik dane me. Me ji Xwedê qebûl e. Wele vê carê min kire hedî bo te min careke dî îne. Got mala te ava pa min da bo te bi temametî. Pano wer we navek lê kiriya. Çî nav xwe lê kiriya. Got bar ke me navê kiribe Mihko. Got piçûka bi kavanê navê kiriye Mîr Mih. Wala got pîrozî bi xoş nav. Sibay kê têşta xwe xwar xatir jê xwest û berê xwe da mal Mîr Meh ma. Mîr Meh sed xoziya wî cihêlî wî piçûkî milê xwe dete milê Mîr Meh Mîr Meh hevaliyayî kir. Mat heta emrê Mîr Mehî kevte çardê panzdê kok û benga wî milê tîş heval û hogira xalî nabine. Rojekê nêzîkî malin alem ço mala Abid Şemis. Hevalê tê gotê Mîr Mehşem alema çite mala we gola rast. Ka da biçîne ma ka çi bûye. Çone mal eva çi bûye hindek wê digirîn, hindek wê hewşên malin, hindek wê ciya darnên, hindek wê tên û çin. Eva çi bûye? Û bavê te emrê Xwedê kir. Got çawa emrê Xwedê kir? Got mir. Got mir çi lê hat? Got emrê Xwedê kir bavo. Bakanê got dên hovînî wê çoyn wê xilmetê dikin. Şûştin veşûrdin îna dana nîveka hewşê ser dare bestin. Hilgirtin. Got dê ku ve ben? Got dê ben gorkê. Hilgirtin û xêrxwaz xilmetkar kevne bê birin ser axa tirbê danan. Wextê ser axa tirbê danan Mîr Mehlê Rênî gove çiya? Gove tirbe. Gotê çi lê kir? Gotê bavê te têkin emrê Xwedê kir. Ne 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 got malekê ava kipa dê dem çîna ça dê çîna nik. Êkî ku babo evî mirin nedîtiya êk şo bena mal bena mal. Gotê mij kolê got arê wela haka emrê Xwedê tu mezin bû te emrê Xwedê dê te ji xwe salê kir. Ew zivirî. Vêca ji gotinê cwamira eva wî wa gotî. Bawer ke got mehînek bo ra canûek kirî bû peyda kiribû êkî bêştê canûka el felekê birênit. Got qeyd kiribû got ne ku rojekê Mîr Mehlê siwar bit û terkey dinyayê bit. Her navê wî. Got rabû hindek zêr et qotiyekê et derekê kirin û bin alifê mehînê rabû çekê veda û qolîtê axavête ser. Teng û bertengên mehînê şidan qeyd vekir, qeyd havête din axê de û ya Allah ya Xwedê. Terkê serê xwe bû, nezanî şerq e, xerb e, qublet e, şemal e. Ez gotina camêra ê bo me gotîn guheşt geşte cotyarekî qewet bi cotyaro got xêr û silame ser çava. Cotyarî gotî xêratî mîn me tî were mirin ser te xilas. Got tu çi çawa zanî? Got tu vê erdê Xwedê dibînî got. Got hero Ez xetekê dihajim. Heta vî erdê Xwedê ez nehajim ne mirin ser min e ne ser te ye. Û got talî, got talî ez dê mirim tu ji dê mirî. Xatirî te. Deşt û banî çiya banî dane berek serê gel yekî. Da serê gelî marek ya xwe kiriye kova serê xwe bostekê rake bi xêr hatî Mîr Meh bi xêr hatî. Çawa tu zanî ez Mîr Meh im? Got belê ez ê zan tu ê ji ber min nêtirevî. Tu vî gelî dibîniye got. Salê kevlekê ez tavêjim. Kirasekî. Heta vî gelî rastî kiras nekim. Ne min li ser min heye ne li ser te heye. Talî got talî ez dê mirim tu ji dê mirî. Xatirî te. Kevte ber yeke bê da û bab. Ji vî garisê hûr her serkekî garisî hezar dê nikwe tê da. Teyre ku ser xêratî mîr meh. Xwedê xêrê de te. Dê were were min ser te xilas. Çawa tu zanî. Got tu vî garisî dînya ev beriya Xwedê hemû got ah. Got her ro ez dê dikekê dixwim. Heta vî garisî xilas nekem. Ne tu dimirî ne ez dimirim. Talî, talî dinya milkê Xwedê ez dêşim tu ji dêşî. Xatirî te. Deşt û berî dane berê. Dey, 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 dey. Xwedê Teala felekîna pêşiyê. Geşte felekê bakirê were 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 mîrim were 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 tu geşte quba felekê were were mirista te xilas got çî şiklî got tu zanî çî şiklî got çî şiklî Got tu vî girê heyhayê dînî? Got a. Got bes neçe serê vî girê heyhayê her çar qurnetê dinyê bo te. Serê xwe toka dinyê bide. Bes neçe serê vî girê heyhayê tu namirî. Ê got ava xwe şirgute. Ev gire ne lazim. Sal 1041 ço ev hêceta gelek dewran dûr ço. Ji hew paş Xeza hate diyara, dinya hate bîrê. Rebbil Alemî gotê emîn. Got belê, got bes e. Eva 1041 salî girê heyhayê li ber şirînka bila biçe serê girê heyhayê. Cibraîl ji bîrê birin wesêta felekê got min her çar qurnetê dinyayê dîtin. Ev girê heyayê lazim tiştekî xerîb wê lê bar ke vê çim bînim. Wextê ço serê girê heyayê emînê Xwedê wekî neynkê û qotîka ronayê mal û meze, dayk û bav, xwişk û bira, heval û hogir ji ax û weten îna ber çava wê tên wê çin û dilekî nazikî nazik bilî kir û keleke giriyê dayê xwe di girî re berda xwar. Xwe di girî re berda xwar. Felek derket Mîrmeh neçû li serê girî û weledî çima mal. Mala çi Mîrmeh ev 1041 sala got weledê çim. Hêr ve wê ve ray lê nekir. Got dê çî got. Got dê zivirî. Bes eve bo te sê sê. Emanet nedê kesekî. Evan her sê sê ve heta li gel te ne. Tu dê ser kok û banga xwe bî, canûa te dê ser kok û bangê xwe be. Nedê kesî ha ezan tu dê zivirî. Got bi xatirî. Wextê hat ne teyr û ne garis, ne mar û ne kiras, ne cotyar û ne erd. Hat li şûna gundê wan dibêjin şûna warê wan cotyar ku cotî diket esrayê varê. Ewa di cotyaro got bi xêr û silame ser çava. Cotyar ka ev gunda? Cotyarê lê rênî cihêlekî dê bêje ji quba felekê wê tê. Gundê çi bavo? Got baba eva gund e, eva gund bû. Eva kes bêj me te gundê me bû, mala Feqîr Heciye lê bû, mala Smaîliyê lê bû, mala Xwedê daye lê bû. Cotyar şewş bû. Got babo ev em dibêjin erdê me yê xirabî. Ez gejme bapîrê xwe cot lê dikim, bavê min cot ev ez pê cotî lê dikim. Va ka gundê gundê me wê pişt vê milê. Va got ne wextê cotyara berdanê got belê wele. Pa bernade got belê wele. Çavê cotyarî pê ve qerimî jê têr nabite sir û nezirê wî. Ber dal gelêk hatin gundê dehmal û pazdemal bîstmal li pêşiya gundî gelî gundiya derkeve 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 eva piçûkeke cihêleke emrê 14 15 sal in wê hindek tiştî xerîb dibêjin ka carekê derkevne der. Got hemû kiçik û mezin jin û zelam derkevtin pêşiyê çon rûniştin çavê xwe lê digêrin ê bîn te ji sir û nezerê wî têr nabit. Çavê xwe rê girt kesî nabîn tey nas, ne filanî, ne bêvanî. Gotê bavo mirovên mezin êkî bi emrê Xwedê mezin nemaye hûn pirsyarekê jê bikin. Êkî got wela ê dibêjin êkî Mam Elî wê mayî bes ha heye û nîne. Cotyarî gote êkî da biçîn. Çûne derê hewşê gelo Mam Elî heye nîne wela got heye û nîne. Derbas bûn silav li hazira kir. Melhef ser çavê Mam Elî da alî devê xwe diguhî kir. Mam Elî! Ha. Cihêlekî hoy, vî rengî, vî şiklî, vî dengî. El canokê swara wekî wê ji quba felekê derkeftî. Em jê têr nabîne wê dibêjin eve şûna gundê me bû, eve mala me bû, mala filanî bû ya filanî bû. Em ê dimayne heyrî li gel. Ku we negotê navê çi ya? Ku na wele. Go bavo bapîrê min digo, go bapîrê min digo. Bapîrê bapîrê min digo, go bapîrê min digo. Her êkî bo êkî gotiya. Ez got ne êkî mîr me. Ez ji ber mirinê reviya. Heke keşt bike quba felekê, jîneke jênîkeke behiştê. Heke navê mîr meha çêd bit rast e. Heke ne mîr meha bavo nizanim. Herin bêjinê. Zivirîn got tê bira navê te xêr go mîr meh. Wextê go mîr meh. Go werin eva ejdad û ejdadê me ya. Keçikû me te sed xweziya wî cilkeke wî çavê xwe bide. Sed xweziya wî kes. Şîvek bo re hazir kirin, şîva xwe xwarin, şevêriya xwe kirin nenivistin, sibê kê têştîna têşt xwar got werin. Werin ser xatira vê têşt û şîvê. Em han de xîrt û rûnê em hemû di xilmeta Xwedê ya te got. Xatirî we. Ka hêre bi kon kolan ew qeyda me hînê ew zêr ne nîşe kirin bi xatirî we. Wextê hat Rebbil Alemîn gotê Emîn got belê got bigehê. Emînê Xwedê xwe kire cihêlekê kok û bengawî. Ev celewê girt. Bira wiha got cebawiriya te bêt. Kurkekî mê hey ê li dengê te, li rengê te, li xulkê te ye. Wê li deravê mirinê wê sêvekê dixwaz. Heke sêvek li gel te heye. Wesiyeta felekê ji bîr kir dest avêtê sêveke destî. El aliyê dî girkekî fetilî xwe kira pîremêrekî heftêheştî salî. Ev cele girt siwaro ha mama. Kurkekî min a li rengê te, li dengê te, li xatira Xwedê bêhna sêva ji te wê sêvekê dixwazim. Paş bîrê bir dest avêtê sêvek dayê. El gel yê dî zivirî girkê dî xwe kire baba derwêşekî bo kaza bikir. Siwaro ha baba derwêş. El xatira Xwedê, eşqî Xwedê bi rêya Xwedê. Kurkekî min el dengê te, rengê te wê sêvekê dixwaze deravê mirinê. Serê xwe rakir, pagiran bû, ji guha, şava, felek pêş ve hat. Nedê, nedê, nedê. Got çî dibêj te? Got dibêje bidê tu gaştiya min ode tijî sêve bidê bidê. Wextê destî kir kefte wê derê. Wextê kefte wê derê felek li ser sekinî. Felekê zanî Emînê Xwedê hazir. Gotê Emînê Xwedê Bo xatira navê Xwedê 1041 salî min û Mîr Mehî destê biratiyê dayê. Tu bîne ser kok û bengê tî de em gul û gazin li xwe bi êk û du bêjî. Kerem ka. Feleka sor xwe re tobedar e. Piştî mî bi hêla wî sorê kure caniyê dema xwe nexwar kete tengalê û ran malê mirinê. Soz û qirara me dema tu misafir a. Felekê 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 Şîrê dosteteke te bika serê min bişo dilê xwe min hêla serê min bişo dilê xwe min hêla Qebrekî min bi kolal be mezin meydana melka mêra ya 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 Pişta haya min de qubzetê berê min bide wa qubûlê ya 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 Wextê coq û cemayê hecacî ji welat û memleketa berê xwe dina heca mala eşîr Qadî Xuda xêr Xuda nîman hecacî Navê rehmet û ser rehmet da pêle aya ya. Xerîbo zincê quba felekê spîna Asat wa behrêt kurên serêt wan erşet elîna û heyfa em mixabina bixwazim mihêla wî Swarê kurijaniyê kevte tengarê gural malê mirinê البختê Xwedê we dama tu ji hebe dinya xelkê xerîb nekan. Xelkê xerîb xerîb ya dil nazikê dil kobanê ji malê dayî baba ji heval û gilaş xwişkan û bila nehîvînin Werêt, werêt, xizmile zêv, heval hogêr, gund û jînayê, Beyk û bav, xwişk û bira, werin, werine sar, werine sar, werine sar. Û. Xuda xuset kova kul û keser ka dibûne vê şekirî wextê vêdarî dil û cawar Ser heyfan û mixabina bixwaz nema ji her kesî sed xebar Xerîbo loy loy loy. زنجة قضاء فلك الهريز زنجة قضاء فلك الهريز وسريت عن أرشد آلنا أصاصت بحر كرم. حيفان مخابنا بخوزن من المحلاوي سوري قل جاني دم خنا خار كنت دنگان القرى المال الملم. البخت خلي ودامات وجرى بدري خلق الغيم نقان. خلقت غريب الغريب يا النازك الكوفان اجمال داي بابا بهينا اجمال داي بابا بين حوالو قريتو كيف ربي سدادنا لولو لولو لولو. غريبو كامل محلاوي خبر نزري زردي كأود بولا مشقري وقت درجة مجد باري حيوان ومخابنا مخازي أو يشو أنا يالي فجأة قبل تاري لو لو لو. زنجة قضاء فلق زرين زنجة قضاء فلق زرين وسيت موان العرش آلنا أساس فرش ومرمر. حيفان مخابنا بخوزن محلاوي صار يقول جاني دم خنا خوار تتدنقال يقول المال من اوف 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 اوف. Wextê Xwedê we da me tu cara bê dinya xelkê xerîb nekat. Hay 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 hay. Xelkê xerîb xerîb ya dil nazik dil kofanê. Ejmalê dayî baba xuşkan û bira bê xeber lo. Lo lo. Oh. Were xizmine sê were heval hogir were Gundu jinar were Beyku bab were werne sar Xuşku bira werin werne sar werne sar Henda gusat gufan كلوك السايا تضحي بمقابل مخازي أو دمولي بشكري لما جار قريب بدت خبر. غريبة غريبة زنجات قبا فلقت كسكين زنجات قبا فلقت كسكين وسريت وان العشاء لنا أساس ومربروك لبسين. حيفان مخالنا مخازن محلاوي زاري برزاني دما خنا خواي كتدن قال قرى المال اوف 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 البص خدا وداما بدل خلق غريب نقال خلق غريب الغريب يا دلنا ذكر الكوفاني أو خاطر إيش حمر هو مريم كيف لقد خسلو لو لو. أوه، خدمة قبول. ايه تمام خديا ايه تمام خديا ايه تمام خديا.